es el libro del que partese. Al menta, amigo. Es verdad. Es mi amiga. Cosa de mi amiga. Mi amiga, cosa de mi amiga. Ela está tocando no rádio, vai. Esta noche quiero beber. Todo soñar, la fonte de mi vida. Tanto no falo, brindiro. No me importa ser. Es la radio. Es la radio, mi amigo, es mi amiga. Sí. Huevecita. Listo, amigo. Pegando o solzinho dele, ó. Olha lá. Não vou nem perturbar, olha lá. Pegando o solzinho dele antes do treino, ó. Vitamina D. Vai, amiga! Por importante comendo Venezuela, nossa paura por parte mal. Please, everybody clap your hands. Psych. Clap for the dumb nigga. Clap for the dumb nigga. Nice and nice to know ya, let's do it again. How we did it on a one.